Be rituko baegwe kereki eke amasikani ayio. Monyigwete bori? Abaeire ama ribaga ng'a bono abwo abarai be rituko please babe naende abarai nomoyega oyio ere buya igo. Nyasaye tiga abakonye naende tiga atoremie atotinyie amariga. Ngosaba tore. Ngosaba tore. Omwanchwa omotongi Tata Nyasaye, ritang'ani twakobakera aba tore moyo. Twakobakera abagwatoretire korwa chinka chiaito, twachire koba kirori gw'okorara kw'Omwana omwanchwa, Omwana Masi, bono ore ase esanduki Nyasae oito okendererete. Bono Omonene, ekero kera oyomo oito amorigereirie aria, ande ake kera oyomo oito narora ng'a nere naki ararare aratimoke abe ase esanduki ime. Bono efaeli y'oyominto Masi yasiekirwe goika engaki y'ekiina. Nonya ere iga abaibori, abana bamwabo, abasani, ekenyoro, abairi, ekanisa, wanaomboleza kwa njia ya kipekee. Tunakuomba Mungu wetu ukawapanguse machozi ili ukatupatie tumaini linalozidi kifo Mungu wetu. Korancha tinywa omogaka mpaka omogaka amariga, tinywa omong'ina oye amariga, abasani bakorera mono abana bamwabo bakomboresa kegima, Nyasae oito koranche batinye amariga. Na omoyega oyo iga twanyobekire ase amaboko ao, obe naye omorai goika omoerio. Na amang'ana onde oranyore ribaga ri'ogokwana ri'okoremia, Nyasae oito akobeke obe ritang'ani, erinde torue amang'ana y'okoremia buya nomoyega bw'oyomonto masi oere buya ase etera Yeso. Koranche ne chinguru chia Saitani chireorokie ande ake ase ogotubanania omoyega oyo, tumesikemea katika jina la Yesu sishindwe, ili Mungu wetu jina lako litukuzwe na liendelee kuinuliwa. Biongosi abarai babekirwe ensemo bokoraa omoyega oyo iga, bae chisemi nobong'aini chiokoraa omoyega oyo buya mpaka oere Omonene oito. Chikwaya chiachire ase eng'encho yokobaka na koremia efamiri, Nyasae oito twakobakire ase eng'encho ya chirochio. Rieta riao ribakwe, bono kaba naye omonyakerogo goika omoyega oyo oerire buya, na embura korayebwate ake, erinde tokore omoyega oyo buya, naro ntotware ribaga riabande ri'okobakera mbuya mono Omonene oito. Gwancha kwao koreka ase onsi, kiagera twasabire goeta ase Yeso Omotooria oito. Amen. Mbuya mono pastor ase eng'encho ye ring'ana rigiya. Bono etokogenda ase chikwaya, rero nkwane nchiyo torache tokwane. Rero abanto bare aa mbare bakobua buna team strong nere ere aa. Bono igo na ase eng'encho mosensema nere are gotoigoria, nyambonu main ase eng'encho nkogenda bare amatanga ande, please, inchuo ang'o anga moikire motwe aa, nyambonu main, ase eng'encho mokogenda amatanga ande. Igo korwa abwo mosenseme ebwati. Kobakonya gocha, tokore bwango, na inche nabo nare koiraneria efamiri ya Onyoki, na omong'ina oye, na abana baye, kwa ujumla, pole sana, nabo yarenge toba buna ekawaida yaito ere, inche gocha aa bagoteba ng'a mofisi ekamera eria gochia rogoro. Igo nabo togosaba amaabera ntwanye gosanga nainwe ase engencho y'amatanga atuonchokana naria, na bono ngosoka tore omwana kwaye oito nare okoenia oyomong'ina aria keberesi, igo tokobasabera amaya, komorarore togosoka, motorore bobe, mosesenigwe. Baigwanaine omorembe beka mogokotarekoera twarokwegena ekero monene agocha ebi byonsi mbiete tonyora obogima twarokwegena ekero monene agocha ebi byonsi mbiete tonyora obogima. Adamu nawa bagasaya imaso muguno asokolya litunda eryo bakanetiwe na Nyasaye.